Altar Makers mwekwa laini. Yesu wewe kimbilio langu, mwamba wangu, ngome yangu, Ongea na DJ haraka. ninakuinua, ninakutukuza, eh, hakuna aliye kama wewe. Yesu wewe kimbilio langu, mwamba wangu, ngome yangu, ninakuinua, ninakutukuza, eh, hakuna aliye kama wewe. Nainua macho yangu nitazame, msaada wangu, msaada wangu leo. Nainua macho yangu nitazame, Hiyo ni Nyamataro. msaada wangu Hiyo ni Yosti Choir. Hapo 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 sasa. Ah, igasiengia bori. Na ingocheza bari mbaire mambia. Kabare morero batarakenda. Ah, wakere jikobi. Appreciate them. Amen. Nyamataro, pongezi sana. Pongezi, pongezi. Altar makers. Altar makers. Altar makers. On the stage, on the stage, altar makers. Wanaosimamia madhabahu. Ndio hao sasa. Ah. Hapa ni kweli. Nao hawajarudi nyuma. Nao wamejipanga sawa sawa. Yes. Hiyo ni altar makers. Itafuatiwa na Etora PAG. Etora, muendelee kujipanga. Etora, muwe kwa mlango. Yule Madam Pamela nione hapa na vice chair. Ezekieli akiwa kibali akaona maono ya Mungu, kaambiwa aende Israeli awaambie watu wamekosa wote. Si kidogo, wanakuja kwa style. Wachungaji, enyi waeleze watu wote kuwa wamekosa, waambie waache anasa, waambie kuwa watachomwa wote. Hiyo ni altar makers. Hawa wakuachwa nyuma. Ah, kazi nzuri. Altar makers Nyamataro. Ndugu zangu, sasa nawasihi, tukatubu dhambi zetu zote, tuepuke hukumu ya Mungu, tuepuke hukumu ya Mungu ijayo. Kabisa. Usipowaambia Amen. Kazi nzuri. Ah, wapigie makofi, wape makofi mazuri. Alafu sasa, hebu Nyamataro Altars, nipe pesa yenu. Mumeimba vizuri sana. Tulisema mkiwa watu 20 mnanipa 4,000, mkiwa watu 50 mnanipa elfu ngapi? 10,000. So nangoja Nyamataro Church Choir wanipe pesa yao na Nyamataro Altar Makers wanipe pesa yao, ni nipeane huko, alafu niongoze wengine mahali tunaelekea. Etora, mtoe mko wangapi namba yenu, alafu sindikiza, mnakuja pamoja, mnanipea, mnaimba, mnaenda. Leo hatutashika mmoja mmoja. Atakuja hao wameenda kutoa kwa mpesa, maana hii nataka kashi. Hii ni kashi, hii ni kashi. Hii sio ya kwa account, hii ni kashi hapa. So Altar Makers, simunione jameni. Can you check on me? Altar. Nangoja Altar Makers. Wanaleta na Nyamataro, huyo mwenye ameenda kuleta afanya haraka, etora kuja. Nataka kitu kikubwa, weka hapa juu. Mkikuja mnanipa pesa. Sasa nimeanza hivi, mkikuja mnanipa pesa hapa, alafu ndio mnaanza kuimba. Tumalizana haraka. Ninaona mnaanza kunifanyisha biashara ya deni na deni kuja kesho. So mnapokuja kitu mnatangulia kunipea ni pesa, ndipo mnaimba. So ninangoja Nyamataro, hata ninangoja Nyamataro Church Choir mniletee pesa, alafu etora ingia chenye mnatangulia kunipea ni pesa. Haya, karibu. Hiyo ni etora mahali tulitoka rasi round. Leo ninaona wako moto. Etora PG. Ah, wako na muziki sawa sawa, wanaingia kwa staili. Hata kondakta wao wamemtoa Amerika, sio wa Kenya, anakuja staili ingine. Hey! Naingoje sabari mbaire mambi gai mukari goja buyagaki etora PG. Bas, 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 bas. Ah. Etora PG Church Choir. Abagaka maega. Numubasa no are tago tigumaega pi. Hey. Watu bwana wameendelea, kama unasimama sauri yako. Murabagaka no bakarabe sabari chikorera buri. Ah. Sawa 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 sawa. Kitu mnione hapa kwanza kabla mjaweka wimbo. Mnione hapa nilibadilisha katiba sindikiza. Mtu anione hapa kabla wimbo haujawekwa. Mimi ndio ninakuruhusu naweka wimbo. Kila kwaya mjipange hivyo. Mnanipa pesa, mnaimba tunamalizana. Haraka haraka. Na mkichelewa ninapiga faini. Ile ninaongelea na mfanye. So Tuko 34. 34 mara 200. Yeah. 6800. Coordinator. Ororo ubwate besa ndore. Cheki ori ubwate besa tabasireria. Munango barangeriga nero korandoro mama yotera. So kama mmemwacha nje, pesa ni mimi mnapea, mwachane na hao. Nione tu hapa na pesa 6,800. Thank you Deacon. Waweke sasa. Anagachicherigwa na moibori omwabo, anagachicherigwa na moibori omwabo. Ing'atabwati omwana ase emiaka emenge, ing'atabwati omwana ase emiaka emenge. Okamoa omwana okamoruseria obosoku, okamoa omwana okamoruseria obosoku. Onde naye tinkoboa bobe bonde, onde naye tinkoboa bobe bonde. Imetora. Hapo hapo sasa basi tazama kwa staili mpya. Wa appreciate, wa appreciate. Appreciate ya Tora, kazi nzuri. Kazi nzuri ya Tora. Ah. Wow. Hii kazi nzuri pastor. Ng'ogonkei muna aigai. Watengira paka kuangosire. Nyapara ibere kamokirete igo Honorable Anthony Kibagendi natoma omonto aotagete kogenda alafu omogaka Keva tata omwabo madam ke Pamela oyo ore korera yane inche Pamela na omwana one inche nkorera ya Keva nere nkogenda are Keva inchuo ange omoaka Oroche abanto ba Yeso buna bagokea, okang'a momura omwabo madam. Omonto omuya korera yare. Ng'anchere nyapara ebere chidaeka iga, omogaka oyo na ebesa ase eng'encho atagete kogenda ndoche abwate ebahasha, ang'e ebahasha eye iga, arwa nagenda, onyore ong'eire gento ki. Mbuya mono korera, omwana okorokwa Pamela agacha ekanisa ya nka aria ase ngosiriki ekorokwa Ebate, ekorokwa Ebate SDA, ritang'ani ntaraba omo SDA, igo narenge omo BHE. Lakini ng'ina Pamela, iga arenge omo SDA. Bono rende, nkarora ng'a tiga moigwere, nere naria aransike. Basi, ekero namoigwere twaba aba SDA, naende egacha egaika bono, amini ekero twaba aba B naba omo BHE, egaika rende ko namoigwera ng'a bono tiga ng'ende ase arenge. Akang'ira SDA, lakini bahati mbaya, ekero twakorire enyangi iga, amatuko amake, 2010, omong'ina oyio ng'ina Pamela akarwa ense eye, agantiga. Bono omwana oyo obeire buna ng'ina oyio bosibori iga are korokwa bosibori Flora. Onde ndire onsabeire agonsabera ng'a tata ominto, kera emorogoba tata nkwaboka, mbwaira, igo obeire omwana bw'engencho ase ase obogima bwane. Emiaka eye yonsi pi ikomi na etano, Nyasaye andendete, inse y'amasabo ya omwana oyo, na Nyasaye ore igoro, tingoteba ng'a mbuya mono. Bono ekero omwana oyo achete nka rende agateba ng'a bono akaboria ekanisa eye yaito, motagonkonya egetoro ntokabwate lodging, tokamotebia baba ayio namaya. Bono rende baba, ntwarete chisiringi chilifu isano, erinde torue egetoro gie ekanisa eye. Oyo na omorisia one, iga akorokwa Peter Magoma, nere nkoa erinde aye korora yane ebesa ebasa eye iga. Chirora gose nchire chilifu isano. Naende onkomoroka magokoro kemunto. Ee nabo. Mbuya mono baba. Nyasae agosesenie bwaterera Nyasae ore igoro mono tomobwatoka nonya kende ngiacha motarere ng'a Omonene ore. Nyasae abasesenie baria more ekero toragende onye ntogochia koumerana naende ntokoumerana igoro aaria. Mbuya mono. Sesenigu sana. Madam, egasi gwakorire nengiya, naende Nyasaye tiga agosesenie. Ng'a ntagete omorisia oyo asabe, alafu igo tinde abatebi mogende, morakanye kake, eh Nyasaye nomuya. Panama ari pasuri muno, twapaona kwa mbali sasa. Amepanga makao yetu. Mungu wetu na Baba wetu uishie milele, Mungu mwenye upendo mwingi, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye rehema, ni asante kwa siku ya leo umefanya tumekuja hapa kusindikiza hii kwaya ndiye kuwe na nguvu iwezi kueneza injili ya neno lako kuitia wimbo wingi wakujue na ujulikane katika siku zote, kwa maana wewe ndio ulikufa msalabani ukapa kwa dhambi zetu. Sasa onekana kwa kila jambo, utuonekee tukienda na pasta mwenye ako hapa anaongoza hii kanisa, usiti kumubariki sana na washiriki wote, na tumejua vile tunaomba unatujibu. Tumeomba katika jina lile safi la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amina. Pia mono. Omwana okorokwa Fante ng'ai are? Fante otagocha? Kamwana ako nogakinera bwa omwaka oyio. Amen. God bless you. Amen. Kazi nzuri. Ng'o omwakilishi oria okibagendi ng'ai are? Oyio nomochumbe, kama moroche igo, momanye nomochumbe okorokwa kibagendi. Ase eng'encho aragende, onyore ng'a bweminchire agende ne chibesa chionsi, enaga nimobwatere chibesa, naende omochumbe otakari omuya tata ogocha, ogocha gosira ekwaya, orachira? Naki ah, bono ekwaya ere naigwa ache okore enkore, ekwaya eye etagete egari, naende tebwati CDF, ekero nkoroche iga, naye kibagendi, gokogenda okwane iga, ekwaya eria nagenda oo, nanyora abanto, ekero abarigereria. Tobarochi buna bang'ana? Bateba ng'a omochumba oyo egento gioka arabakonye egari baranderie enchiri. Gose nki moganetie? Egari baranderie enchi enchiri. So, enakoa ribaga eria ase eng'encho naigwe ng'a aye nobwe omochumbe, omochumbe kibagendi oboge bogetutwarai chache naende mbuya akobegete eh orore mbuna ogokora naye orarore kira bono aerese. Asante sana Pastor, Bishop, ah, na mokobwaterana ase egasi y'okogendia enchiri y'Omonene, abashirika ba PH Nyamataro, na abande mwachire gotobwatesia tiga mbakwani bwairire buya? Buya more naende? Eh, nachire aa rero naende, Pastor inche tari ritang'ani ngocha aa, igaa ninka kwanza. Igo twachaka korwa ekanisa ya PH, eria ere etown aria, nabwate omobango bwa ogocha ase eng'encho abaminto konyora bansugumire, ng'iche aa. Twaumerete nabarabwo amatanga aria arenge ya omoshirika okabeire ekanisa eye okorokwa John, bagantebia ng'a mbakabwate omochango bwa ekwaya. Na inche nkarora rende ginkorunka naende ninde ase ensemo ya omojumbe, tinkorigia na inche enchera abanto baito bakonyeke? Eki nakio kiagerire nachire aa rero. Natiga omojumbe gakare omochango onde aaria Nyakiogiro, narora tiga aminyoke gocha, mwakirishe naende ng'ina naaria, ase eng'encho buna momaete inche na omorendi oye, naende inche bweka nde gusii. So naki agere naminyokire gocha aa. Ritang'ani kabisa tiga mbairane ng'a mbuya mono ase eng'encho, na inche mwanchigete gocha aa, na inche igaa ninkande, marieta nkorokwa Vincent, erinde matara, nkere nyakobari igoro aa. Igo ngokora obisi ya omojumbe, buna omorendi oye. Ekero nare gocha omogambi yantebia, nabo yarenge ng'a nabangete toche nere, kulingana buna twabangete na baria twakwanete nabarobwo ekero are gocha, ntoigwananete achiche, lakini ase eng'encho ya eshughuli chinyinge, chikanisa akogenda agotaka kogenda kera ewiki chikanisa ang'e inye, rero twachire chikanisa isato ase eng'encho twenda pi echia town, nabarobwo ntwagenda tochia kobasira, ase eng'encho ya amaagacho. Pastor nimaete ng'a amaagacho taraera, namotebetie maagacho taraera aa. Iga ontebi iga ekero ngocha mbatebi iga buna ekanisa, ekero mogocha kobanga omochango, bogotaka kogendereria omochengo oyo, mobeka chitariki motamotebeti, nere abeke chitariki arigie abasani babere batato, mobwatane ne chitariki mokobeka, arete abasani babere batato batokonye, ekanisa eye agachwe rimo naende ekore ki? Eere. So nabantebi mbatebi igo. Egento kende gia kabere, ooh nafikiri tumechanganyikana hii, kumbe Nyamataro imekuwa town si ndio? Si nichanganya kidogo? Sasa nilikuwa nasema hivi, mjumbe alinituma nikuje hapa kumwakilisha kwa sababu yeye anatoka hapa nyumbani. Nishakuja kwa kanisa hapa siku ingine kwa sababu ya ujenzi ya hii kanisa. Sasa mjumbe aliniambia nikija niwaambie kwamba mkienda kutayarisha mchango ya kumaliza kanisa muweke tarehe ambayo hata yeye ataweza kuwa pia alike wageni wenzake ama wabunge wenzake wakuje kumsaidia ili muweze kumaliza hili kanisa. Kwa hivyo bishop na pastor, ile kitu mtafanya mkiweka tarehe mtaniambia, nimwambie na yeye awaambie tarehe zake yenye atakuwa na nafasi ili alete wageni hapa tufanye mchango moja kubwa, hii kanisa yetu ifanye nini, ikamilike. Sitakuwa vizuri? Aya, kitu ingine tumepita asubuhi kwa kanisa ingine ya PH ya town huko town center, tukaenda pia kwa support kidogo, tukatoka kanisa ingine tukaenda huko sehemu za Nyatieko, nimeacha mdosi huko ama mjumbe, nikaona wacha nikimbie sababu hapa ni nyumbani. Akanituma nikuje hapa niwaambie kwamba ako pamoja na nyinyi kwa njia zote, sababu yeye pia anatoka hapa nyumbani, lakini ako na mpango wa kuja yeye mwenyewe. Next time nafikiri bishop, nikikuja sitakuja peke yangu, nitahakikisha nimekuja naye kwa hii kanisa, awasalimie tena awaambie asante kwa sababu mlimfanya akawa mjumbe. Kitu ya mwisho ningeomba, wacha tushirikiane, wacha tushirikiane kwa sababu Kenya yetu mnaona maisha venye imekuwa ngumu, na ninaomba sana sana wazee na akina mama, mkikutana na mjumbe mnafaa kumpea ushauri wenu pia. Mahali anakosea mnamwambia njia zenye anafaa kufuata. Mimi nimetoka hapa nyumbani, hili kanisa ni la hapa nyumbani. Sitaki kuona siku ingine nikikuja kutoka pengine tumetoka kwa ofisi tupate hii kanisa haichajengwa ama haijakamilika. Naomba sana hii kanisa ikamilike, na nitashirikiana pia na nyinyi, tushirikiane kwa mambo ya halo. Oh. Sawa, mahali imefikia nilikuwa nasema hivi kwa sababu nilikuwa naenda sehemu za Nyatieko. Wacha nimalizie hapo. Mjumbe aliniambia nikikuja hapa pastor nilete mchango wake ya shilingi 10,000. Next time mkipanga mchango pia atakuja. Kwa hivyo nashukuru sana kwa nafasi. Asante Simpige sana. makofi, hiyo ni pesa yake. Mwaka. Asante sana. Ano muntu omuya koratiga ndabara orakira kiri korakira ria kuogane kanisa eyemo ibere isato inye isano isano nemo isano na ibere isano na isato kianda ikumi njenya kwenda bila mori njenya kwenda bila mori. Okay, mpige makofi. Amen. Sawa, asante. Hata hiyo mjumbe tunashukuru. So kile ninataka nikikupa nafasi tafadhali, You take less than 4 minutes. Less, not more than. Less. 1 minute to 3 minutes. Kindly. Leo ni launch. Mambo mengine mtakuja kuongea baada. Mimi kitu ninataka nipe. Ambia jirani kitu MC anataka nipe. Wapi yule Aduda? Marion. Marion Aduda. Doini kanya. Oh, ndio huyo anakuja. Alafu wale wameimba, maana tuko live. Kuna wale hawajaimba, wale wameimba mtapaa juu hapa kwa orova, mtazame kutoka huko, ili mpeane nafasi, you create nafasi, wengine wapate nafasi pia, nao watambulike kwa jina la Yesu. Wale wameimba sana sana, Wanyamataro, panda juu, muonyeshe wageni vile wanapanda gorova. Altamekas, wapi yule kiongozi wa kiongozi wa Altamekas? Kimbia muimbe, huyu mgeni anataka awalipie. Kimbia muimbe, amewanunulia wimbo. Naona muliimba Kiswahili akasikia, wengine muliimba Kikisii hakupata. Tafadhali fanya haraka, fanya haraka. Patia Duke kiti. Tufanye haraka, tufanye haraka. Wimbo wa Kiswahili. Wimbo wa Kiswahili. Kikundi cha huyu mgani kiko wapi? Marion. Kikundi cha Marion, mkuje hapa mbele haraka. Tufanye haraka tafadhali, muda unaenda. Mungu akiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni zaidi ya washindi. Wewe ukiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya washindi. Ukiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya washindi. Mungu akiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya washindi. Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Elishadai, Elohima, mwamba imara, jiwe la pembeni. Wewe ukiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya washindi. Wewe ukiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya washindi. Ukiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya washindi. Ukiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni washindi. Sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni washindi. Sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni washindi. Sisi ni zaidi ya washindi. Tafadhali mniruhusu. Muda uko katika upande wetu. Tafadhali, tafadhali. Na nimekupa nafasi, tafadhali, kuuliza maneno. Wamelipa elfu nne. Whatever. Kazi nzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumekuja kutoa pesa, si ndio? Hatujakuja kuangalia fundraising, huwa watu waangalii, ni kupiga tunapiga, si ndio? So hiyo ilikuwa ni 4000 yao wenye wameimba. So nimetembea na wenzangu hapa, watapeana kitu wako nayo, kisha utazihesabu pamoja zenye tumezileta. Sawa. Nani anaanza? Unanicheki hapa. Huyu mungwana ametoa 4,000. Mnasemaje? Na huyu madamu ametoa 3,000. Mnasemaje? Na huyu madamu, hey, watu hawa ni wadogo lakini wa mnono, naye ametoa 5,000. Mnasemaje? Na huyu mungwana ni kama askari ya cheki rahisi, ametoa 3,000. Mnasemaje? Na huyu msichana mrembo ametoa 1,000 kidogo, ile ndogo. Mnasemaje? Huyu naye madamu mrembo naye ametoa 200, 2,000 ndogo. Huyu naye mrembo ametoa naye, huyu ni kama askari ametoa 200. Mnasemaje? Na huyu naye ametoa 5,000. Hey. Haya, weka hiyo wimbo. Tumekuja kutoa pesa. Wamekuja kutoa pesa. Ndio uhesabu yangu. Yeah. Na hamtusindikizi hata nyinyi watu wa Nyamataro. Hata 50. All the way from Kisumu Jackie. Unahesabu tunisindikize. Tunawa appreciate baada ya kumaliza. Sindikiza. Soma tumeimba, tumenunua mpaka wimbo wetu. Nisaidie kitu hapo Jackie. Mr. Ariga, Si kitu Deacon. ndio hiyo. Deacon Mark, Mr. Ariga, Pamela, elders wote. Bishop ndo hatujapatana vizuri. Lakini tutakuja kupatana tu. Maggie Ogero. Mr. Ogero mwenyewe ako wapi? Leteni pesa hapa. Tumekuja kutafuta pesa. Ngayore. Ama tuli na hizi pesa. Turudishe hizi pesa. Niliona Mr. Ogero mahali. Mr. Andrew. Mr. Andrew. Andrew. Amen. Andrew ameenda wapi? Judy, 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 Judy Makarios. Na Mr. Makarios. Leteni pesa kidogo kidogo hapa ndio nitoe hizi. Unaona hii kitu imejaa na pesa. Rosemary mwenye anakuwa secretary wetu anachukua pesa yangu kwa group. Mrs. Munge. Aya, na mzee wetu secretary ever since. Judy nakungoja. We are here to give money. Fadhali nisiimbe lakini nitoe pesa tununue van. That is the most important thing. Tumekuja kutoa pesa. Sisi tumelipia kwaya moja tu wakatuimbia. Mr. Makarios and Mrs. Makarios. Judy. Asanteni sana. I know. I know. Amasi alienda. Thank you so much. So patiana hiyo. Anabaki vile Yesu. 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 Para tu. Anabaki vile Yesu. DJ, DJ. Aya. Hesabu hiyo. Hii ni 10. Mnasemaje? Hii ni 10 ingine. Na hii ni 10. Mnasemaje? Tumalizie wimbo wetu, tumalizie wimbo wetu. Maliza wimbo wetu. Aya, aya, aya. Aya, aya, aya. DJ. DJ. DJ, DJ. DJ, DJ. Sawa, sawa. Kazi nzuri. Maliza wimbo yetu, maliza wimbo yetu. DJ, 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 Asanteni DJ. sana, asanteni sana. Asanteni. God Tumeshukuru. bless you. Walwaki huu uzedimo maber. DJ, mnaniangalia, msiangalie popote, mwachane na mambo ya simu. Ni mimi tu mnaangalia, nikifanya hivi mnakata. Okay, wapira karatasi yangu nyapara ibere, nyapara ibere, kuja haraka. Nyapara ibere wanapojipanga waje waje pasta kuja Nyapara ibere, mgeni aongee neno moja tu, anipe pesa yake. Kuna mahali ameitwa. Karibu. Abakeso baminto mbuya more. Ala. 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 Halo. Anto baminto mbuya more. Halo. Halo. Bantu baminto mbuya more. Nje n'omusani bw'omupasita okukumba ogo ase amareta ng'oruku Jose Moindi korusuneka. Tafadhali kelele, nyamanza, tutulie kwa mkutano. Ata tari ng'a nabwate ogosira gwa ekwaya. Ata nabwate ogosira gwa ekwaya. Twaratiga toche turu shilingi ikomi iga, nabo chigosira kende gekorwa. Mokong'anchera nchirwe, okoba narangerigwe ase. Karibu, karibu. Moko mwakere chingu bya toa chibesa. Yes. Oretire chirivu ikomi ng'akimoteba. Sese ni usana. Sese ni umosacha. Natumire naende n'omosani. Omosani bw'omobaso mbogo. Okorokwa Ben. Nero omotebia amo erifu eyemo. Mbuya mono. Mbuya mono. Omosani okorokwa Ben. Aba n'abasani b'omobasa. Sawa. Kisi PH mobe tayari. Buna ngomarisa nyapara ibere iga, moja on stage. Mong'ebesa. Leta wimbo, koriogo tambe moko butora. Nyapara tu. Hapo hapo hapo. Ya. Woo! Wimbo moja, stanza moja na korasi. Stanza moja na korasi yake. Pass. Barikiwa sana, barikiwa sana. Enyangi esikwe. Ndore gocha. Ndore gocha. Mbarenga barenge mwarora. 30. Munyagwetera ime nabarechire 6 mwetere ime mocheki. Eye nereri kisipia chese bankani mbabwati gotera. Ng'ori obwate esimu yaguo yomageni ore korokwa duda. Hapa usichukue simu ambayo sio yako. Tukiomba utakuwa wazimu. Kama una simu ambayo sio yako, simu tafadhali tuvumiliane. Stanza moja na chorus. Kwaya ni nyingi, tutatoka hapa usiku. Walete wimbo haraka. Asante. Asante. Asante, asante tafadhali. Tafadhali, tafadhali. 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 Sawa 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 DJ. DJ, DJ. Kwa niaba ya kanisa ya Kisii na nomo basia gaki twanchere togore tageka ya mone chibesa echi twanchere gaki togore teka ya moyoka tokorere gaki tokorere gaki tokorere pati eriyo moeri yoka koranja gaki beka iga. Bwana Yesu asifiwe. Nyamataro nene ibaya ito nande ntoche toche mambi lakini ntwarareta 10000 nande ngotwanchera more togende. Kwanda tore ecrusade. Tobekere epati eyio omoerio oka gaki. Amen. Amen. Ine nkimwachi gokora amagu mwensi twakorire ng'oyio okobua ng'aya koruga natebire bakorire natebire bakorire kana bono yayocha obae mic natebire bakorire ekwaye korokwa mogonga monyaka chimbero estanza eyemo na echorus inchwa ngoria okisi kware koreta chibesa tafadhali hakuna kuongea sasa muda umeenda Ah, Bwana asifiwe. Wale vijana wangu wa Isase PAG weka laini, sisi tunatoa pesa hatuimbi. Mugonga chipange mugonga. Isase PAG. Isase PAG abarwani bari nchigocha nare goteba iga abana ba Nyasaye. Ah, tuombe makanisa yetu. Leo usiku wesi walikuja kwetu kule kanisani, walifunja, walikuwa wanataka kuchukua mitambo, na huko kwa wilaya yetu ya Suneka wamefunja makanisa kama tatu. Kwa hivyo hiyo tu ni tangazo ya kwamba tuombee makanisa yetu, tena tuchunge vitu zetu. Mungu awabariki sana. Majina naitwa Reverend Cyrus Osoro Magati, Pastor Isase PAG Church. Amen. Kazi nzuri, nashukuru mchungaji. Pastor ametoa 1000. Madam Mercy 500. Na kijana amesindikiza, kijana amesindikiza, kijana amesindikiza, kijana amesindikiza, kijana amesindikiza, kijana amesindikiza, kijana ametoa, binti huyo naye kijana ametoa, ametoa, na huyo ametoa pesa nzuri, na huyo ametoa pesa nzuri. Barikiwa sana. Mugonga PH. Mugonga PH, stanza moja na chorus. Si wimbo mzima, muda umeenda. Saidia muda, saidia muda. Hiyo ni Mawonga. Stanza moja tu na chorus. Thank you. Ah. Ekorasi yenge yake moche bwango. Oyo obwate etongoro, oyo obwate enoti enengo, andore. Orio obwate enengo. Muonga PAG. Hapo hapo sasa. Ekwaye iyo nere yo mochairman korandora mutarabekerwa gotera. Orio obwate enengo. Mbarenga bare secretary nkwababara. 30 6,000. 6,000 babekere ogotera ng'aka. Mogonga. Hapo hapo sasa. Basi tafadhali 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 ekwaye iyane genda igo genda igo genda igo ekwaye iyane ekwaye iyane genda igo ukarimu ansia nyumbani naria abande bararenge nabo nkobutora igo besa bang'ete kare mpaka jiachira ari madam beka ngogotera kwao. Stanza yemo ne chorus kere kwaya. Evangelist One and a chorus. Cecilia Morara Ng'ondi, wimbo siri ya wokovu wangu, volume 4. Mighty Records. Yesu siri ya wokovu wangu mimi, mtetezi wangu anaishi leo. Ndiye siri ya ushindi wangu mie, ngao imara kwangu mimi. Yesu siri ya wokovu wangu mimi, mtetezi wangu anaishi leo. Ndiye siri ya ushindi wangu mie, ngao imara kwangu mimi. Baraka neema Bwana amemiminika, aniita mwana, namuita Baba. Ninaringa naye, Bwana amenibeba, amenipa glory, favor na ushindi. Baraka neema Bwana amemiminika, aniita mwana, namuita Baba. Ninaringa naye, Bwana amenibeba, amenipa glory, favor na ushindi. Hapo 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 hapo, kazi nzuri madam. Mo madam madam Njungu hoja madam Baros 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 ng'ancherese ng'encho madam nere nabwate ayaye ngomonyo kare nyachekia antebi ng'a chibesa nkorwa arenge reta ngomosara. Omogeni oyo Madam Cecilia oretire shilingi 3500 ng'aki mogoteba. Ekwaeri nyamokenye mobe yange nyamokenye ng'ayiere mobe yange tafadhali. Hebu kidogo wataimba, wataimba. Kuna simu ya wageni wale walitoka Kisumu, walitoa pesa nzuri hapa, waliiacha huko nyuma na kibeti. Kwani hapa ndani tulikuwa na waizi? Huko nyuma hakuna simu? Nani alikuwa huko nyuma? Haijapotea huko nyuma. Simu yao wageni iko na kibeti nyuma. Wale walikuwa huko nyuma. Ng'akimokoreto bosokuga bari baengari. Oyo enyora alete gocha. Hapa lazima tuombe. Kuna mwenye alichukua simu? Kuna mwenye ako na simu ambayo sio yake, iko na kibeti na kipande na simu, kitambulisho ndani, simu. Sawa, maliza wimbo. Madam Pamela, hebu angalia huko nyuma, wewe toka kwa wimbo haukuwa wako. Na Mkenya muwe tayari pale mlangoni. Tafadhali, tafadhali. Wametoa 5,200, mnasemaje? Sitaanza na nusu, sitaanza na chorus tafadhali. Mkenya tufanye haraka. Sitaanza na chorus. Orogendo rwaisire koera romonene wangokoiranare Orogendo rwaisire koera romonene wangokoiranare Ogosemerio waongoikore Ante Yesu omotoria nereweka omobui Ante Yesu omotoria nereweka omobui Ogosemerio waongoikore Ante Yesu omotoria nereweka omobui Makofi. Mosenia PH on stage. Mosenia PH on stage. Nyamokenye wameleta 8,000 ngakimoteba. Mosenia, stanza moja na chorus tafadhali. Stanza moja na chorus haraka sana. Tufanye haraka. Mosenia, msiende mbali hata. Msiende mbali, ingia tu kwa stage, ingia tu kwa stage. Mosenia PH chini ya Pastor Reverend Bitutu, kwa inayoongozwa kabisa. Ah, wanamaanisha hey, ng'aingujie sabari mbaire mambi karakunia kegeserero ndanya kurigie sabari mambi kubaire Mosenia alafu orio mugachi andore orio mugachi inanjeki kando mapema inje ngogotekwa mekobeka gotera njeki aunkuni mbarenga bare kai baba Amen. They are 26 beka gotera 26 hiyo inamaanisha 5,200. Hiyo kwaya Mosenia PH Judge Choir. Weka haraka DJ. Kutoka Mosenia Getunu PH. Njoo tumwimbie Bwana, njoo tumwimbie Bwana, njoo tumwimbie Bwana, njoo tumwimbie Bwana, njoo tumusifu Bwana, njoo tumusifu Getunu PH. Kwa laini. Tumusifu Bwana, njoo tumusifu Bwana, njoo tumuinue Bwana, njoo tumuinue Bwana, njoo tumuinue Bwana, njoo tumuinue Bwana. Tumwimbie Bwana, njoo tumwimbie Bwana, njoo tumusifu Bwana, njoo tumusifu Bwana, njoo tumwinue Bwana, njoo tumwinue Bwana. Aliyotenda kwetu ndugu ni makubwa sana, aliyotenda kwetu dada ni makubwa sana, Hiyo ni Mosenia PH kiongozwa na pasta wetu Mitutu Edna. ametuponya na magonjwa mengi, ametuponya na Getuna mkwe tayari. mengi, ametuponya na Sawa sawa. Wa appreciate, wa appreciate. Sawa. Getunwa PH, Getunwa. Getunwa, Getunwa PH. Come by running, kimbia haraka. Getunwa PAG tafadhali. Yule chairman wa Mogonga yuko wapi? Ya. Getunwa Maiga muwe tayari. Igetunwa. Wote wana bwangu. Tunawaachia cheki, tumeweka kwa account. Hii ni sindikiza, hii ni maua ya kuongezea, so ni kama 200 na plus tunaacha hapa. Hizo ni kwa ya nani? Mosoja iko wapi? Very brief. Yule mweka hazina wa Mogonga ako wapi? Chairman wa kwaya Mogonga, nione hapa. Nyakondiere. Nyakondiere PhD. Amaiga. Amaiga kuja. Geturi wametu, wameleta hapa wameacha 7,200. Mwambie wabarikiwe. Hiyo ni Geturi PhD. Musocho mbabwata amatanga ngoenda bale. Beka bwangu, beka bwangu. Stanza moja na chorus. Chibese chibwate naye tu. Mosocho. Inere kanisa ya Pastor Bokas bono. Eh. Oh, karibu sana. Ya Bokas ngoje. Yenya matuta. Ye Mosocho. Obogimo tabionda Nyamatuta. Nyamatuta wanaosema Mosocho mate. Ye Mosocho piachi. Mosocho. Yerusalemu mpya kwa Mungu Baba wetu, ukija kwa utukufu kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa tayari kwa mumewe, aliyekwisha kupambwa tayari kwa mumewe. Yerusalemu mpya kwa Mungu Baba wetu, ukija kwa utukufu kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa tayari kwa mumewe, aliyekwisha kupambwa tayari kwa mumewe. Watafurahi sana wakimuona Bwana Mwokozi akija kwa utukufu kutoka juu mbinguni, watarukaruka kweli kama ndama, watarukaruka kweli kama ndama, watafurahi sana wakimuona Bwana Mwokozi akija kwa utukufu kutoka juu Shukrani sana. Wametoa 5,000. Ati maotewa. Barua chirifu isano. Aya, erimereri. Nakodiere manyoka kuchibero. Teri tayari. Amaiga ngayere. Okuna kubagotera, okubagotera. Bagoika bakori. Uyo kwatebesa nyakondoro. Ebesa. Tena ni nani atakayefanya masikani katika kilima chako kitakatifu? Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako Uyo kwatebesa ndora. Tena ni nani atakayefanya masikani katika kilima chako kitakatifu? Mubachi. Yule aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake wote. Mubachi kwe kwa yeye aje goja. Aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake wote. Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako takatifu? Tena ni nani atakayefanya masikani katika kilima chako kitakatifu? Bas. Kazi nzuri, Mungu awabariki. Wametoa 4,800 walikuwa 22. Ah, amaiga. Amaiga ngayaji. Amaiga. Uwezo Studios. Amaiga mbarobo. Bwango babekere. Nazareti enyomba echaire iwa korwasore omoroti naigorwe etariayenere Imanuelie omosemia naye oreta omorembeo titogochandeka. Nazareti enyomba echaire iwa korwasore omoroti naigorwe etariayenere Imanuelie omosemia naye oreta Fishermen, fishermen. Mwe tayari hapo. Hapo hapo, hiyo ni kwaya ya Nyakondi ya Maiga. Hapo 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 sasa, wa appreciate, wa appreciate. Kazi nzuri, kazi nzuri. Maiga walikuwa wangapi? Walikuwa 20 wametoa 4,000. Fishermen. Tigamba kwani mbuya more. Korunga Fishermen Ministers Africa. Egotoka ali daraja mbili chwakali lakini ekanisa yetu togoshiriki alia Kenya Binge SDA Church. Bono abagera toikaiga akorukunga nao minyagaka nao minyagaka ng'ayare. Nero oyo oyo nde gakorukunga Meli Meli Mong'ina Meli Mong'ina ng'ayare egera amanye ng'a ntoika ase eng'encho ya barabwo. Meli Mong'ina ngoria bari nabo togokora egasi ya amari chwakali bono twaroche ng'a ekero twakorire emeremo goika tomoterere Nyasaye buna Bishop ateba. Bishop nere nkoruka aria Kenya Binge aria Getare no no tokorwa amo. Mbuya mono gokonyora omoengineer oria okorwa ng'a Henry Matoke motebi ng'a fishermen korwa Kenya Binge njaika iga naende njatera tari ogotera gwoka mbarorekane mpaka ase Obatebi TV mbuya mono, mpaka mbuya ase mono. TV mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Bono ntwarete aganto gaita gake igo kiagera momaete chwakari buna togwekogoyia. Chwakari nere ebwate chibesa rero. Chwakari yatoire 5,000 ng'aki mogoteba. Abanto abaya, abanto abaya. Mobasa oria okoroku. Nyamweya. Ria Nyakundi PH. Nyamatuta. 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 Nyamatuta iko. Okay, Getare PH. Lakini hawako saizi. Getare PH. Okay, Nyamatuta. Oye, Getare. Getare PH. Getare yaretire chiri buibere. Nomobasa osindikire na 200 ng'aki mogoteba. Obatebi we appreciate. Mbuya muri mwensi. Gaki ataga nabo tuika tukwereire kanisa lakini tutakuja. Alafu na ile kwaya ya wamama nili promise mtapewa zawadi yenu ikapa uchukue. Thank you. God bless you. Ametoa 1000 na huyu ametoa, amesindikiza vizuri. Hawa watu wazuri. Asante. Asante hiyo Getare, hiyo hiyo Nyamatuta. O Getare bado. Pastor Nyamweya 1000. Dr. Aaron omusani bwa omogaka oyo omonto omuya otomire 5000 akimoteba nere Samuel Bosire nere orwe chiribu ibere omonto omuya oyo akora ng'a gaegwa agore esukari otiga mbuya mono seseni sana amarieta anyamataro igo babegete ma 35000 or 3500 Pastor Jasi Onyando 1000 Wilfred Maiteka 1000 Kennedy Onyando 1000 Douglas Mose 500 3500 nochire mang'aka ng'aki batebia alafu tarajanjaja sioji nyamatuta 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 bono okoranja nera nyamatuta ng'ayere nyamatuta nchuo nyamatuta gaki nyamatuta inchugocha rioka nchuo mutako babekere omosiki gose ng'aki bakanarete nyamatuta ebagechigwa gomba roche omochairman yao bwekwaye ari no kasobo nyamatuta nchuo mubaso ino oyo okay kabako na goika bakari igoro abange rioma magena SDA rioma magena SDA haiko Sisilia natera omogonchoro PAG gesurura PAG gesurura isase yatera stenimiwa stenimiwa masagara PAG isiti masagara ose masagara masagara PAG Lyanyakundi opasa Nyamweya bari babwate chikadi barigetwe kana koreta gocha ngotangasa rioka Nyamatuta tafadhali njoo na wimbo wenu tufanye haraka limo Nyamatuta Isabelle Nyakundi ekadi 2100 ngakimoteba abarikiwe sana chikadi chikadi Joel Yokumu 1000 ekadi barikiwe sana Ellen Mukanzi 420 chikadi chikadi oyako ng'amudi maita abantu bara Ariga MD MD main director Gladys Nyabuto 2000 Dr. Maranga 3000 Mama Tebi abarikiwe Johnson Imbaka 1000 mwambie abarikiwe Rinat Moenga 1000 mumwambie abarikiwe Jacqueline Monyenye 500 mumwambie abarikiwe Enchoro PAG Township 500 mwambie wabarikiwe sana. Okay, Nyamatuta. zetu Baba tunazileta kwako kwa Chikadi kutulinda moyo, chikadi. mwaka huu mzima. Sisi hatuna budi ila kukushukuru. Sifa na utukufu zote twaleta kwako. Shukrani zetu Baba tunazileta kwako kwa kutulinda mwaka huu mzima. Sisi hatuna budi ila kukushukuru. Sifa na utukufu zote twaleta kwako. Haleluya, haleluya, shukurani, utukufu, sifa zote na amani pamoja nasi. Haleluya, shukurani, utukufu, sifa zote na amani pamoja nasi. Umetulinda Baba. Sawa sawa, appreciate, appreciate. Batoire 1200 ngakimoteba. Everini Nyang'au 1000. Alice Mecha 1000. Better Fellowship 5350 ngakimoteba appreciate. Freddy Nyamari 10,000. Doricas 400. Lois Mathers 5,900. Josh Jackson Momanyi 500. David Onderei 500. Eh, uiko kwane. Njugoja. Finley Nyakundi from Kizi PH 2000. Kizi Polytechnic. Margaret Moige from Gladbank. Brand. Blood Bank. 2000. Danivas Yosogo from Kizi Poly 1000. Yeye na watoto wake wametoa 25. Penina sister 200. Everini kijana 550. Okari Samuel 1600. Evalini 1200. Widows Ministry Dorcas pesa ngapi? 2400 ngakimoteba. Omong'ina oyo osindikisire oyo oyo korokwa baboraka na 500 buya mono. Ruth Chemdai 1500. Richard 800 ngakimoteba. Lydia 650. Jerusalem West 3500. Mogambi oyo nabwate akang'ana atoe besa. Praise God. Kwa majina anaitwa Mrs. Omwanza na nimetumwa na Mheshimiwa Eric Abuga. Eric Abuga amesimama kwa kiti cha MP Kitutu Chache South naende nare na maiga mono ase Nyamataro PAG nabakwania maiga amange naende otoma omochango oye. Agoteba ng'a 2027 noaregeti momoe amagoro eri momoe chikura abagambere. Chibesa chiaye anto antoma nachio ne chisiringi elfu kumi echiatoma naenanire iga iga ase ekanisa mbuya mono. Onye otarasoa gasi obaa chilifu ikomi, igo tatemetie, obaire chilifu ikomi, ng'aki mogoteba? Oyo oganyererete akonya goteba ng'aki bagende suka nkaranse. Esther Young Mothers, yaani baria batarabakorera, 3500 ng'aki mogoteba? Bethlehem Fellowship, 1100 ng'aki mogoteba? Wale wako karibu kuwakorera 1700 ng'aki mogoteba? Jordan Fellowship 1200 ng'aki mogoteba? Vincent omwabo banto baiborere buya. Mani nabo orabe, nabo oratebie omwana oino takoa kende, Baba mbuya mono, okorora ng'a nokamaete koeresa. Natome 1000, naki mogoteba? Nene eprati ende ekorokwa Evanis, ing'au? Nyaundi, nere otoma 1000. Peterson Nyaundi, ere chikare emari account ime 2000. Omosisto omwabo okorokwa Ibara, Ibara Parish, nere Lucy Mengo, nere orure 1000. Kennedy Maragia 5000 ng'aki mogoteba? Tobias Odhiambo 1500 ng'aki mogoteba? Amasi ong'abere y'engano nchikoria echabati mambia. Amasi nakara amasi y'engano 2000. Noyo nomomura oyomo atamworia otera 2000 korwa aria Baros, monto omuya. Dennis Bang'i, endugu ya Deacon, modikoni mbuya ore, mbuya mono. Alikuwa mgeni akatoa 5 5k, abarikiwe sana. Altar Makers Choir 3450, Macedonia West 1500, Jones Engage oyo naende nere omoreimani monto omuya Charles Mayeka. Obe nere togotwara stress abanto mbare orabere nere otware chiarisa mbuya mono monto omuya bori mbuya mono baba yeah, unarudisha na kadi 10,000 iko kwa account na hii ni 4100 Bishop anataka 900 nataka 900 akibono togokora kibono togokora Omwana o madamu, irenga gose kwamoa echi. Bishop okorire, Bishop okorire, Bishop okorire. Tulikuwa tunataka 900. Amebakisha 100. Mpe 100. Hiyo tumemaliza. 5000 ukiongeza 10 hiyo ni 15000. Monto okobeka ebirore tari rahisi. Buya mono sana. Mwachika abageni bakobeka ebirore gocha aa, mutaona kazi nzuri. Mogochika aba batari kobeka birore. Jemima abegete account ime 10,000. Ai. Kai kai baba njwango njwango gocha njwango gocha ndi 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 vice chair nayo oyo vice inchu gocha vice inchu gocha Oise gotiga tomosindigisa ebesa yabo egetana enene, oko okorusirie ebitoti konya biachire amaiso, momenta kende. Momente kende. Naye okomosindikisa naende nere otebe, abasacha nabakong'u. Yaya, rora kende, rora kende, omwaka. Bas, ah, mokabwati omobasi omuya. Omobasa muno togotwara stress. Mbuya mono, mosindikise mia mbili, abanto bare gocha korwa, amache amanyia nomokong'u sana, mokong'u sana. Omogaka oye Evans baba ng'a teba koremete, gotwara omogaka tari acheche. Evans bogonga elfu moja, naki mogoteba? Momotebi ng'a omokungu oye naikie ebesa. Mount Carmel Fellowship 1000. Omogeni okorokwa ng'a Peter Okumu 1500. Egasi yaino nokombaresi echi. Omogeni onde okorokwa ng'a Gilbert Omambia 1000. Ngechi. Omogeni onde okorokwa ng'a Florence Moraa 500. Ngechi. Lakini naye nabo gwende korokwa ekorera amaene. Monto omuya bori. Omomento amisia ase eng'encho agokora buya. Koratiga, oyo ne emadam yaye, oyo ne omwalimu oye, omwalimu oye, omwalimu oye. Omoire mia, ng'aki mogoteba? Mbuya mono. Naende omoire hamsini, menta naende hamsini, chibe mia. Omoire naende hamsini, naende tiga ararwe. Abanto abaya. Aye na kong'eng'eria, lakini omonto omosacha okorora ogocha korwa nyuma nemia, wee tiga gochiesa. Oyo naende akorokwa ng'a Betholomao, Betholom- Bartholomeo Okeru, Okeno, omoeti teacher oye 1000, chionsi 6000. Penina Asiago 2000, ngechi, mobatebi ng'a nchiaika. Emmanuel Obare, omomura bw'omobishopu eh, Harrison Ombogo, 10,000, ng'aki mogoteba? San Siro. Nene kijana kiaye 3000. Ishmael Matena korwa Geturi 3000. 3500 ase omobasa arwe bwango. Eriama Matena 4000. Timo, Maria, Timothy Matena na Maria Matena 2000. Orina Kisii stage 1000. Damaris nara. Damaris. Kumba. Otoma 5000 gochia enamba ya omobishop. Chibesa echio nsirenga. Chaka goaka. Eh. 10,000. Menta 3,000. Menta 3,500. Menta 4,000. Menta 2,000. Menta 1,000. Menta 5,000. 28,500. Abanto mbara tari basiari besago. 28,000. Mbachimento oo. Naicheki 28,500. Mm. Igo chitigarete? Esimime chire. So it is like that. Send money. Okay. Zion Fellowship 1200. Mary Mogesi iga abangeti irenga 1000 osokire. Macedonia East 500. Abageni mbararia batabangiri ande, inchuo ango gocha. Abageni kobakona kwebanga, bono nachire abageni abageni ba ekanisa iga, I think nabwo abakarure. Honorable Paulo Simba, our governor. Natoma onde. Honorable Anthony Kibagendi narwa. Eh? Eh, oyo nomotang'ani one njakwana. Okay. Honorable Eric Abuga. Oh, alitoa akaenda. Pastor Kelvin Mulonga. Evans Nyandoma 500. Muri gwaka nkobia mwarosa. Mwakea. Pastor Robert Siro, Siro. Reverend Moses Mugita, Reverend Dr. Julius Ochengo, Wilfred Maiteka, Dr. Ondieki Matara, Mr. Fred Nyamari Kisi, Apostolic Becky Konga, Honorable Joshua Bogwendo. Stella Marcy Ochengo. Onero Majoine. Sawa sawa. Marion walitoa. Duke Oganyo. Kennedy Osoro. Evans Makuoro. Nyakwea Hotel. Finlay Nyanyuki. Penina Asiago. Oh. Rosemary Kadesa. Tobia Odhiambo. Samson Sakawa. Jacqueline Monyenye. Linet Moenga. Johnson Mbaka. Dr. Maranga. Simeon Yoseko. Rosio Mwanza. Immaculate Kuoro. Bartholomew Okeno. Rose Paulo. Rogers Kijana. Vincent Nyaundi. Isaac Moebi. Douglas Mose. Bishop Nebod. Bishop Nebod. Mbara aleta pesa chiaba. Bishop Nebodi, men, director, walitoa. Ladies, ladies, Lois, Deborah, Esther, oh, bonzi barure. Sawa. Anybody sent? Onde otomire? Onde otomire? Eh? Onde ogwekora omogeni? Onde oroche ng'a tingotiga bosa tiga mbe omogeni? Omogeni? Mogeni karibu, karibu omogeni. Mogeni karibu, karibu omogeni. Nabo bantebi ng'a omogeni nare aria, kumbe mbakorora. Huyu mgeni ametuma elfu mbili, mnasemaje? Abarikiwe. Kwenye nabugire ng'a madam ngocha agocha. Onde otatangazwa, onde otatangazwa, onde Vice Chair. Vice Chair. David Yongera 5000 chire mpesa ya bishop ime.